Hi guys, to ki khobor apnalokor khakol hokolore khobor bhal to moi aji asu finally tihur horte bari muhurt khobor mane horte bari melat muhurt ko mane to apnalke gome pae aru tate horte bari mane ki hoy bikhoye upor bikhar ki hoy upor bikhar apnalke to jane guys noi jane to eto hoise horte bari muhurt khobor mane nam ghor ite nam sam guys age ite nam sam goi thoka nasile ipine ami nam kor dhumai salu iman dangor nam ghor tu bahut sap sikon bahut bhal lagil ipine ami golu mera সবৰ কাৰণে সকলো বস্তু পাই মানে সংখাৰখন চলিবৰ কাৰণে জি জি বস্তু লাগে সকলো বস্তু মানে হেখন মেলাত পাই ইয়া সব তাঢ়ালৰ সকলো বস্তু তাতে পাই ইয়া হৈছে কোহাল মানে কমাৰ কি মানে কৈ সব বস্তু পাই ইয়াতে মানে দা কোঠাৰৰ কাদি কৰি কৰাল সডাল সব পাই গাইস ইয়াতে এটো হৈছে বেল এটো বেলটো আমাৰ বাইদৰ মানে কি কয় জুলুকন ইউজ কৰা হয় এটো স্পেশালি তো হে কাৰণে বাইদৰ লম বুলি চাইছিলে কিন্তু নললে ইয়াৰ মানে বহুত ভাল লাগে না তো যদি বস্তু এটা নলা যদি চাই ওহাটো গালি চালি নিদিয়ে কোনো কয় To make a buzzardy to look on a dam, then the lake is human book on a boohoo gali dia to an apple to Zane, to Tatiman Gali Salamit and Kanahano Kupalagin, Yahose, Sauk, Dakutaro, Mela Hosi Pene, Dakutaro, Mela Ipene Hol, Aru, Palmisaro, Mela Iman, Downward, Downward, Palmisar, Asen, White Guys, Tate, Apple Lekilap, Asurito Bar, Pak Glammy, who is a bundle of Pak Glammy, Mokushan Pak Glammy, Bublia. হাওক ইমান ডাঙৰ ডাঙৰ সোফা মইতো জীৱনত দেখাই নাছিলে এনেকুৱা সোফা আৰু এনেকৈ চকচোন এইটো কি বুলি কয় গম নাপাই বাচন বৰ্তন যে উঠাই থোৱা হয় সেইটো হেংগিং কিবা নেকি কয় নেকি গম নাপাওঁ এইটো চাইছিলোঁ দামো বহুত কম আমাৰ ইয়াতে পুৰা 3000 বুলি কয় তাতে পুৰা 1500 টকাতে আমাক দিম বুলি কৈছিলে বাট আমি আনিবৰ কাৰণে কষ্ট হয় সেইকাৰণে নললোঁ অ' মাই গড সোফাখিনি চাওক গাইজ ইমান ধুনীয়া ধুনীয়া সোফা নহয় আৰু ইমান কম প্ৰাইচত দিছে আপোনালোকে যদি চাই আলোচনা পৰে পুৰা কম পাই যাব ইপিনে আকৌ চাওক কাঠৰ ডানলপো পাই যাতে মেলাত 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 এনেকুৱা বস্তু পাই নেকি গাইছে আপোনালোকৰ পৰা দেখা পাইছে নেকি এনেকুৱা এনেকুৱা মেলাত দেখা পাব অনলি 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 সৰ্থেবাৰী মেলাত মাই গড গাইছ মই এইখন বিচনা ভাবিছিলোঁ সপোনত দেখিছিলোঁ সপোনৰ ড্ৰম ভাবিছিলোঁ ৰিয়েলত কিন্তু সপোন সপোনে হৈ থাকিল কেতিয়াও বাস্তৱ নহ'ল গাইছ এইখন বিচনাৰ হৈছে দাম 45 to 60 মেক্সিমাম মিনিমামে 60 আৰু না গাইছ আৰু তলত নাই ইমান সপোনৰ বিচনাখন মই লম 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 ভাবি লমে হৈ থাকিলে আৰু গাইজ আপোনালোকে ছাপৰ্ট কৰি যাই থাকিব মৰম কৰি যাই থাকিব কেয়াৰ কৰি যাই থাকিব তেতিয়াহে মই মোৰ সপোনৰ বিচনাখন ল'ব পাৰিম আৰু আপোনালোকক ধুনীয়া ধুনীয়া ভিডিঅ' দেখাব পাৰিম এইটো অলপ দোকানটো দেখা পাইছে নহয় গাইজ আপোনালোকে কিছুমান দোকানী থাকে নহয় অলপ লেবেলত থাকে আৰু না যি যি নহয় আৰু থাকক যি চবৰে মন বেলেগ বেলেগ হয় সকলোৰে এইখন বিচনাখন দেখা পাইছে নহয় আপোনালোকে এইখন বিচনাখন যে চিন চিন যে আছে এইখন বিচনা ইমান ভাল লাগিছে মানে আগৰ দিনৰ পুৰণা ডিজাইন হয় অলপ সেইকাৰণে মোৰ বহুত ভাল লাগিছে এটা ইউনিক ডিজাইন হয় এইখন হৈছে ডানলপৰ চোফা যি নহওক মোৰ ডানলপৰ চোফা ইমান ভাল নালাগে এইখন হৈছে ড্ৰেছিং আইনা অ' মাই গড ইমান ধুনীয়া ড্ৰেছিং আইনা দেখি মই থাকিব নোৱাৰিলোঁ লগালগ মই ভিডিঅ' লৈ লৈছোঁ আপোনালোকে চাওক আপোনালোকে যাতে চাই ল'ব নোৱাৰিলেও ভিডিঅ'টোৰ জৰিয়তে এনজয় ল'ব পাৰে সেইকাৰণে মই ভিডিঅ' বনাই কিনে আপোনালোকক দেখালোঁ এইপিনে আকৌ ধুনীয়া ধুনীয়া ডানলপৰ চৰি বিচনা ডানলপ চানলপ চব আছে আৰু ডাইনিঙো আছে মই মানে কি ক'ম মই ডাইনিঙৰ ভিতৰত স্পেচিয়েলি ৰাউণ্ড ডাইনিংটোৱে ভাল লাগে আৰু না মোৰ বৰ্গ আকৃতিৰ ডাউন কি কয় ডাইনিংখন ভাল নালাগে মোৰ স্পেচিয়েলি মোৰ ৰাউণ্ড আকৃতিৰ ডাইনিংটোৱে ভাল লাগে সেইকাৰণে মই চাইছিলোঁ অলপ আৰু এইখিনি চফা ডানলপ চানলপ আছে আৰু ডানলপৰ ভিতৰত এইখন ডানলপ মোৰ খুব ভাল লাগিছে আপোনালোকে চাওক ইয়াৰ লাভ লাভ অ' মাই গড কাৰোবাৰ লাভো হৈ যাব পাৰি দেই দেখি এইখন হৈছে আৰু ডাইনিঙৰ মানে টেবুল হয় পুৰা ধুনীয়া ফুলৰ ডিজাইন ইমান ধুনীয়া ডিজাইন চেনেকুৱা ফুলৰ ডিজাইন তেনেকুৱা দামো হয় গাইজ আৰু এইখন হৈছে ড্ৰেছিং আইনা মানে জীৱনৰ কাঠৰ ড্ৰেছিং আইনা এইখন লম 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 ভাবি কিনে ল'ব নোৱাৰিলোঁ ঘৰ থাকোঁতেও ল'ব নোৱাৰিলোঁ বিয়াৰ পিছতো ল'ব নোৱাৰি কি কম দুখীয়া মানুহৰ কপাল নেক্সট জনমত মোক পুৰা ব্ৰেণ্ডেড কপালত এখন দি দিয়ক গাইজ প্লিজ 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 তো ফাইনেলিলৈকে ফৰ্জিং ঠাঙি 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 হৈ উঠিম বাচন বৰ্তনৰ দোকানৰ মহিলা বা আবুৱা মানে বে আলু নাগ্ৰা আলু চিফাই গ্ৰা মানে ইলোগ্ৰাম আৰু আমি বস্তু লাডুমান আমি মা হেনো বড়ো একো বুল নাহালা ওরিবাদি মজা মজা মানে পিতলনি বস্তুফোরকে মানে মানে স্টিলনি বস্তুফোরকে মনে নেবে যাবে গঠফোরনি গেলেগা বস্তু নাই দে টিপসি পিসা আর না ওখান সঙ্গে মানে ভিডিও লানে বহুত মজা জায়গা কিউট কিউট লাগে ভগবান নই নই কিউট কিউট আই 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 কি মানে তো 100 এটা ও সেট হে আরে কি মানে
আরে এই যে হিন্দুর তে মানে কি হিন্দুর তে মা Maybe Zabara, Pisa Din Grama Bar, Mahana, Pisa the Soma Hamgra, Mandan Kotopa, Mangan Kibuzim and Lalagafer, 60 rupees and the one, but Lan Kos to Zain a little present to him, one box and if Rebbe, more Borpetti or Tangi, Mankazano, Pinikanes and Laya Sierna, Maybe Zabai Cassio, Cassio, everybody killed the money, Sotkis Poro Southern and the Mazan and Lalagafer, but Anglaya Sizi to Lan Kos to Angmana Lagokan Tamanka last of Bungan. You mostly know Ambato or Nestalna Lazayer and Ambat and Laya says he to glass nibus to Prabalanga to name is a very but even a plate dun grass tenor meetings in the tongue eating a last of high money Abunipsalaya Trenokakan Hanakazing Kakan and Tangaman, but Raubu week a harsing and a kaka said an elegant for Angber, corrugating in a letter, Angbunga Kurasi, Utina Haya, to Bermansi. Abang kasi naman nung kakaganan na emplang hindi kakarani si to haya to lego for tangan everybody mazang bibar buong kardo manna na ina ito pinifrang ang manne bibar pa nila wadda ni pink color ka bibar din naman sila ado ar ampre green color ni man sila ado na lego for nang tamo nung hay lasta wang din din tigan nang tamo na pidu ka zubzas na lang matapan sa bay Telugu for Agamin Taman can have first on the Bundanzia, Capitol, Pima Sayan, Zabar Hortivari, Hortivari Melani Mantara Pimas, Ba, Capitol, Pima Sagia, Mahan, Melugu Bini in Saranapa, Hortivari Mela, Beyond Mana making Kalamaza Hain, a little bit of a condense on Manon and a Mansi Rabida Tang Rada, and pray your Bohot Capitol in Dukan Unhare, Arabida, Bustuga, Sibustuka, Nang, Munzibar, and Aziz, even a Capitol Nikadri Bustu Tainale, be specially. Hamansi for a use come grab and mammoty for a use come grab before a use come a bow, what boost to time and a capitoni to be per commons, well, not a little for Angamani, can't see Samangaman and a Puzahan and it to become an idiom to exotaka Hunduman and another for Nintana guest column labies in the local area could be Melani price and a say com Nungunan and Thomas a guest column deliver for everybody Buzado and easy to put Kubana idea, easy to put on Angozatargo, Mabayo, Mani Hava put on Angozatargo, the year and be at a lower happy. Sabisamane sarai bisabisab people dong submun people se komre sammunu ar mane komda mammunu ar na ani se komda mun kai bat mansi bula komda mhandu ar na lagafar ne bisabai kani bati betu bahut famous sagasinda video pro specially zanali ne video pro man thamun mu betha ye bibaji bati par ko biya mun ar na bezeni lokeli ye proto bi pro on karba na ba biya mun se bar na nai de lagafar zanga last tau hai giding Salmon momo memo misano carbonite.
Ligaford last to Homane Abuman, a pine on committee, Momani, Bibani, Puli Lagumon, Hessing and I hid him and Bibani, Puli, Pinka and Nikabir and Muzan Mundumanada, Baker Tangatan, Pura, Green Green Pramani, and Biko, Mitila, Mana, Biper Committee, Abu Nayasiba, but Baby Pinka and Kamuzan, Nikan Damka was sung the Murana, but Parpis won 15 Mahandaman and Bagor by Aranating Pink Pinka and Nigasi Biber Perkumana, Deliverpur is an Imani Pima, Zito Aboni, Pimani No, Sutang the Monolato, Isani. Tangmay Hosinger, Borpitani Fry, a Tihu Tangaman and Namanesa Honey, Abuasa by Borpitani, Dor Bissera Tangman Nazinger, Tihu Woman, Baby the Hortimilaka Nine, Tang by a Navisable Money Plain, Bay Planta Tabata, no Pieces and Liverpool and Tamanama Tik Sigana Labde Pura or Halipuru, Hamana Pussy and Pussy and Zanga Liverpool and Tamunio, Dor Indina while lighting by Nizam, Tamatan Quadra Pasta and Hap Nightingo, Baby the Light Gamon, Navy Last Tow High. Manamana is a light law and I've been now repeating Mwjang Nuda. Braman Sifira is a common banner lawyer, the local Manahino Black Horse, along the Nala Bohot Horse, a Hadison Punitimo, and pray horror is a Borhanan, the Pusakan and the Melakan in the horror Borhanan, Don Tamano, Bikini, and if you do what, and Tamana Mwjang Nuda, we took a like, comment, share, and subscribe, Kalamanazabai, don't do any if you do a BNC. Bye bye.